Eh bien, bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour un nouvel épisode de Immortals Fenyx Rising. Alors, précédemment, on avait débloqué le hall des dieux pour un petit peu upgrader, personnaliser Phoenix, la protagoniste de l'histoire. Et j'aimerais bien faire un petit peu changer les cheveux de notre protagoniste. On va la mettre comme ça. Cool, merci. Alors on va essayer de upgrader notre personnage. On va fabriquer des potions. Plus de soins parce qu'on en a vachement besoin. On va en fabriquer 4 potions de soins. Amélioration des potions, c'est quoi? Ok. Pourquoi pas? Ça c'est pas mal. Une amélioration pour améliorer l'endurance pour les potions et une amélioration pour augmenter la vitalité. Parfait. Et on va essayer de faire pas mal de potions énergétiques. Voilà. Très bien. Alors, on va peut-être s'aventurer maintenant dans l'open world. Putain, c'est gigantesque. Du coup, on va voir la petite carte pour voir un petit peu nos objectifs. On peut soit débloquer... on dézoome. Soit débloquer la vallée de l'éternel printemps, l'antre de la guerre. Enfin, on a pas mal de zones à débloquer. Je vous propose qu'on débloque la vallée de l'éternel printemps. De la souffrance naît la beauté. La vallée de l'éternel printemps était nichée dans la plus belle partie de l'île d'or, mais ses magnifiques paysages cachaient les plus horribles secrets. Ok. Du coup, on va partir là-dessus, qui se situe à moins de 1 km. D'accord. Et c'est par là, et je pense qu'il faut aller vers là où il y a la grosse statue d'Aphrodite. On va planer tranquillement. Du coup, on n'a plus trop d'endurance, du coup on va faire ça. Et se rattraper en plein vol. Ne vous inquiétez pas, je gère la situation. Quand c'était moins d'une. Et on se retrouve bientôt. On est à la statue de la déesse de l'amour. Et on va pouvoir monter progressivement pour atteindre notre objectif. Intéressant. Phoenix stumbled upon a winged creature, easily mistaken for a fairy. However, its true identity would soon be revealed. So, what is it? Phoenix would need to free it to find out. Yeah, but you can tell me now. Can you please respect my narrative pacing? Cool, on a donc une petite fée qui est prisonnière, on va la libérer tout de suite. As
small creature imprisoned on the isle. She let out a cry, which meant, great hero, I am but a piece of Nike, the goddess of victory. Please free the others, so I may return to my full glory. They won't win without Nike. She's like a glove or a thing you wear that protects you while running. A helmet. Très bien, très bien. Donc on va continuer à escalader Aphrodite. Et hop là, évidemment sur la tête d'Aphrodite. Ah merde, on va collecter ce fragment. What was that? Bon, on va aller à l'objectif un petit peu. C'est-à-dire sur ce gros caillou. Hop là. Très beau. Ce jeu est graphiquement très beau. Même s'il a des graphismes un petit peu limités, je trouve que ça a du charme. La DA est très intéressante. Allez, on continue l'objectif. Ah, the Valley of Eternal Spring. Its highlights include a massive tree that reaches up to the heavens. The Hall of the Gods. Eros' palace. Oh, I'm glad he finally got his happy ending. And a palace belonging to the goddess of beauty herself. Of course, Aphrodite would claim the prime real estate with the best view. As long as she's safe from prying eyes, I'm happy. From such great heights, a fluttering of birds, feeding from the most beautiful apple tree, caught Phoenix's eye. Phoenix was about as high as I was when I thought marrying Aphrodite off to Hephaestus would stop the other gods from fighting over her. Yes, that view from Mount Olympus is something else. I haven't seen it in years. You're not getting that high again, so stop asking. On a débloqué la région, la vallée, qui est... On se dirige vers des contrées inconnues. Oula, je vais perdre de la stamina. Super. Il y a des gens qui se battent. On va partir l'aider. C'est parti. Allez, camarade. Ouf. On l'assiège le coup. Yes. On l'a eu. Voilà. Là maintenant les petits soldats de pacotille. Et voilà. Le travail est terminé.
Là, on est bientôt arrivé au pommier. Come back whenever you're hungry now, you hear? And be sure to tell all your fellow creatures that I'm here to serve them. Reste ici, Fresh apples petit cerf. and they... If I could move, I'd deliver. You wouldn't happen to be Aphrodite? Why, yes, I am. Pleasure to humbly make your acquaintance. Phoenix. Sorry, I'm just such a fan. You're responsible for some of the most epic love stories of all time. I have to admit, I wasn't expecting a tree, but even in your, arboreal state, you're beautiful. Oh, that's sweet of you to say, but the only mirror I gaze into these days reflects the happy smiles of the creatures I help. Oh, if only I could travel to those most in need. But alas, my roots keep me anchored here. So that's why Typhon did this to you. So you can't use your beauty to move ships or inspire bravery in battle against him. Me? Start a war? I don't know where you get such outlandish ideas. True beauty is found in acts of service. True love is the giving of yourself to others. The name Aphrodite should have stood for those things all along. She did not just say that. I am reformed now. My old essence locked away in a vault, wedged under my largest root, which is for the best. Maybe I could get that essence back for you. I'm going to need allies to go up against Typhon. We have the hungry to think about. You said you need to free yourself from your roots. To feed the hungry, of course. Well, my roots were as a pretty bad farmer. So I know how to hurt plants. Salt. It shrivels them up. Oh, would that work? But of course, my roots are not ordinary. They're primal, powerful. So we'll need, mythical salt water? Oh! This is in the prophecy! A pearl in rough seas! You were a pearl born from rough seas! The salty sea foam from your birth! Yes, what an inspired proposal. But I couldn't possibly trouble a stranger to recreate the conditions of my birth. What if a stranger asked to be troubled? If a stranger asked to be troubled, then I suppose I wouldn't really be troubling them at all. Here's how to conjure sea foam from my birthplace. I already know all about this. Mom loved this story. Grandpappy Uranus threw a pearl into the sea. The sea churned into foam, and Aphrodite rose up out of it. A pearl? Grandpappy? I'm not sure that's how it... That's definitely the story. Okay. I'm sure that's how it went down. Got it. Knock a pearl into the ocean really hard. That sounds simple enough. Oh, thank you, Phoenix. I'll be serving fresh apples to the less fortunate across the Golden Isle in no time. Well, this is weirder than the time Demeter turned that kid into a lizard. Aphrodite? Sweet and charitable? No more mischief? Isn't that what you were aiming for when you married her off to Hephaestus against her will? Hey now, it wasn't. I mean, she knew I was doing it for her own good. Très bien. Il faut faire rouler la perle vers la mer, si je comprends bien. Elle est loin, elle est à 800 mètres. Je vais vous faire profiter de l'immersion du jeu. Allez, à tout à l'heure. Ok, là on est presque arrivé à notre destination.
Et pour le coup, on va y aller tranquillement. Oula, elle est gardée par un étrange géant. Un cyclope. On va le contourner par derrière pour pouvoir le prendre par surprise. Ciao. Hein? Ça lui a enlevé très peu de vie. Ah, le combat risque d'être long et périlleux, les amis. Allez. Ouf. Putain, il nous fait mal. Non, c'est pas ça que je voulais faire, c'est ça. Là, ça va aller de plus en plus vite, je pense. Oh là là. Bah, rip. Mais non. Ah, je suis déçu. Si j'avais su, mon pote. Ok, il faut que je pense énormément à me soigner et à regarder mes stats. Allez, deuxième round. Putain, je prends tarif, quoi. T'as dégage. C'est la piquette, Merde. Jack. Tu sais pas jouer, Jack. T'es mauvais. Allez. Boum. Un petit caillou pour l'assommer. Là, bam, bam. Yes! On l'a eu. Wow. Yes, he was afraid they'd overthrow him. There was a prophecy. Bored. Grandpappy made the right call. Those things are an eyesore. Get it? On prend les collectibles. Ah là là, c'était assez chaud. Bon, c'était mon premier boss, effectivement. On va récolter les grenades qui se situent là-bas avant de récupérer la perle. Hop là. The birth of Aphrodite is a gruesome tale. Nothing gruesome about it. Grandpappy Uranus and my deadbeat dad Kronos had a battle so great it severed heaven from earth. That's not all that was severed. During his surprise attack, Kronos descended on Uranus. When earth was severed from heaven, there was a great earthquake that Ok, knocked c'est à a 500 mètres. from its oyster. Hang Punaise. on, there was no... The pearl flew from its oyster on land, and Uranus caught it and flung it out to sea with such a force that it caused the frothy foam to bubble. Bon, là on a un souci. Il y a pas mal de monstres. On va aller les combattre one by one. Coucou. Sans se faire tuer, par contre. Mais ils sont vifs. C'est parfait. Allez. Ouf. Ciao. La première limace, elle est capoute. La deuxième, bam. Et on finit à la hache. Parfait. On reprend notre petite pierre.
Bon, là on est un petit peu coincé par des rochers, mais ce n'est pas grave, parce qu'on peut concrètement les tèches de la route. Ça dégage. Évidemment, c'est parfait ça. Et c'est parti. On pousse la perle vers la mer, qui se situe bientôt à même pas 200 mètres finalement. On a une petite énigme devant nous. Hop là, on se pose tranquillement. Et je pense que c'est vraiment une énigme assez simple, enfantine. C'est parti. Et ben voilà, c'est assez simple, il suffisait juste de viser les cibles avec notre arche. Allez. On l'a fait rouler toute seule, comme une grande. Et c'est ciao. Ah ok, il faut récupérer l'écume divine. Et bah, ma foi, on saute. From the sea foam, Aphrodite rose, full grown, beautiful as that same pearl. I can't take this anymore. Zeus, Gaia lied to you about how Aphrodite was born. Oh yeah? Then tell me how it really happened. And Kronos, they fought. You can't be serious. And fell into the sea. That's... Because Kronos cut off his... You're sick, Prometheus. Do not talk to me. With the sea foam secure, Phoenix resolved to return to Aphrodite with the key to her freedom and the vault. Bon là, il faut totalement retourner chez Aphrodite pour pouvoir rapporter l'écume de la mer, effectivement. On se retrouve tout de suite après. Merde. Putain, je suis vraiment mauvais. Ok. On fait que de chier avec nos armes. Putain, y a pas de... plus de pierre là. On rentre dans la merde. Bon, ça sera la mano quoi. Il faut faire attention à notre vie parce que concrètement on est dans le caca si on a. Bah justement maintenant. On le tabasse, on le tabasse, on le tabasse. Tant que c'est bon.
On en a eu un ours. Maintenant, les limaces. Oh là là, la catastrophe, la catastrophe. On peut utiliser nos flèches. Parfait. Ouf. Très bien, très bien, très bien. Allez, chop chop. Elle m'a eu. Parfait. Pas de soucis. On l'assiège du coup. Allez, chat. C'est parfait. Bam. C'est bon, on en a eu une, mais dans la dernière. Allez, les flèches ne font que chi. Fait rien. Allez, ciao. C'était chaud, hein, mais intense, je dirais. Est-ce qu'on peut... Ok, c'est refermé. Nickel. Il faut peut-être récupérer des grenades. Parfait. On va se soigner. Allez, c'est parti. Écoutons l'histoire. You sweet creature. Do you have the sea foam? Right here. Oh, aren't you good? Please, take my blessing for all your hard work. Now quick, pour the foam on my roots. The sooner I can move, the sooner I can expand my apple care. Did it work? Coming out of the foam, I was so fabulous. No, there's too many cuddly creatures that need my help. It keeps me awake at night, just seeing their little beaks and bright eyes, and those noses, those quivering wet noses. Là, ça commence à... je peux prendre cher parce que concrètement, je n'ai plus d'armes. Mes armes sont nulles et je prends tellement cher. Ah là là, quelle catastrophe, les amis. Mon typhon devient de plus en plus puissant. Allez, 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 vas-y, vas-y. Petit boss. Je vais prendre cher, je vais prendre cher. Je sais pas où je vais, je sais pas qu'est-ce que je fais. Regardez sa démarche à ce... Comment je peux le tuer plus vite? Voilà. Et mon ami, cette mission, cet objectif, mais franchement, c'est chaud, c'est chaud. Petite potion. Putain, ce boss est lent. Putain, ça fait 28 de dégâts. Allez, double... On en est presque à la moitié de sa vie. Franchement, pas très sympa. Allez, il est étourdi. On l'a siège le coup. Il est à 1/3 de sa vie. Je pense qu'on pourrait l'avoir. On pourrait l'avoir. Allez, presque. C'est ciao. Mais non, mais non. Ah, je pensais qu'il y avait une évolution, une deuxième phase. Je suis extrêmement... Allez. What just happened? Typhon must not like you, though I couldn't possibly imagine why. Whenever anyone defies him, he sends one of his raids. And that raid delegates responsibility, as raids tend to do, to shades. So the warrior that just appeared wasn't really Achilles? Goodness, no!
The true Achilles is far more dashing. Oh, you're telling me. He's hiding in a lair nearby. Until he's defeated, his shades will reappear on this part of the island. Is there ever any good news? Well, the sea foam worked and I'm able to move my roots. One of them was actually blocking Achilles' lair. I can't help but the other three raids, though, Heracles, Atalanta, and Odysseus. Oh, you know what they say. Bad things come in fours. No one says that. No one says that. Tough crowd. What about the root blocking your essence? It's just that some people I care about have been turned into stone. So I'm quite keen to... No. For some reason, that root is still firmly in place. Thank you for your concern. But what matters is I can start delivering apples. All the animals will be fed in no time. Let's get to it. Thank you kindly for all your help. Many happy returns. But I... That was strange. I can't keep standing idly by. Sorry, I mean busily preparing anymore. You have to bring Aphrodite back to her beautiful, snarky self before I go crazy. By the gods, where did you come from? Behind you? Does it matter? Don't worry about me. Focus on finding another way to shrivel that root. So what? Saltier, more mythical water? Actually, wait. What about Aphrodite's tears? Didn't she cry at the death of Adonis? They'd be salty and powerful. You really know your stories, kid. Her tears just might work, if you put them directly on the root, blocking off her essence. Now, where did Typhon hide them? You should search the vaults of Tartarus nearby. There are 3 crystallized tears. All right. We have a plan then. Please hurry. Until Aphrodite is back to herself, who will I talk to about whatever this is that you're wearing? What's wrong with what I'm wearing? And he's gone. On a libéré Aphrodite. En tout cas, j'espère que cet épisode vous aura plu. Et on se retrouve pour la prochaine vidéo. Prochain épisode évidemment pour cette fabuleuse aventure qui est Immortals Fenyx Rising. Allez, c'était Paul Connor. Salut!